Za bari hindri ne mdrumme hangu yatsona haja nami. Hata hotsonipara madimanzeli wewewe. Hata hotsonambia ukana, mimi udjisa raha ne masambusa ya simbusa. Ye ba pvanu mi kadjisa, hau pvanu ndapvo ntso uzaya, hau pvanu ndapvo ntso humsaidia harumwa ye maesha, hau pvanu ndapvo natsusoma, hau pvanu wo wana mini djipvo wasingizi unimvalia uho dahoni kwatsumbaliya, hau pvanu ndapvo natsu raha re mnarange. Muna katsudjihisi ukana ngeye mahabani hosoni mwe mdrumme hahe. Zinu zontsi pia ndapvo ya ukana mdrumme hahe o wakati wo windji ye hupvira hazini. No wakati yaredjei uho dahoni, ye kawana ne roho yarenga mba wakati ya hadisi ndaye naye. Zikaya sibabu muna handjia mbalbala wa mafikira mindji ho hitswani. Za bari hindri ne mdrumme hangu yatsona haja nami, yatsuwafiliha nami. Ye ba pvanu mi kadjisa, hau pvanu ndapvo natsusoma, hau pvanu ndapvo ntso humsaidia harumwa ye maesha, hau pvanu ndapvo ntso uzaya, hau pvanu wana mini djipvo nimvalia uho dahoni kwatsumbaliya, hau pvanu katsudjibiwa ne bote nimtiniya uho dahoni, hau pvanu hadjulana ndaye na mna mzade mdru adjina ho hazini. Muna handjia mafikira mindji ho hitswani namna ya ajabu. Handjia mafikira ya pihu ho hitswani, na hamu na huzuni. Hafikiri ukana ye ndzia ilo pvanu, ndo ukana nibuwe mba Facebook, ndjo upvira mbapvi wakati ili ndjo uramba pvia. Ba hwenda notsuhundra mdru djo niwamba na makalima nihisi ukana mimi nde kina. Ndo ndizo muna habuwa ye Facebook pvala, hadjulana ndaye na mwanamme harumwa ye Facebook ila. Muna harapviha ze problème yakanazo zontsi pia hambie mwanamme ola. Ze mwanamme ola harengo wakati wahahe, haishilia muna ze problème yakanazo zontsi pia. Ze mwanamme ola hamwamba makalima ikao la haula wala quwwata illa billah. Hamwamba makalima mema ya djiba urahana ndjizi. Muna nguhisi ukana yeye nde kina. Nguhisi ukana kapvatsi mwanamshe harumwa uhayati unu ya kudjisa raha naye. Nguhisi ukana ye mwanamme ola katsuona mwanamshe katsi ndaye. Nguhisi ukana kweli weyi ndo la mwanamme ikao tsika humzungulia harumwa uhayati wahangu. Zinu nde ze swifa ikao tsika utsaha ye mwanamme udjo hulola, yakenizo yakaye nde mdrumme hangu. Muna nge furahani ndrondrondro kabisa. Wakati ula wo mhomo wahe mdrumme hodja ho dahoni kazitsumtaabisha nde kilume, ngazimdjibia ndrondrondro kabisa ili yadjo urengo wakati wahahe, ya hadisi ndrondrondro kabisa ndaye ne mwanamme ola. Zidja wende pvala wadjulana pvala haina mdru hasa harende ha ukana, ola ndo dara yahe mwananya ya pvishiyao. Haina mdru pvala hasa harende ha ukana, yeye nde oxygène yahe mwananya. Ndo ndizo ye mwanamme ola hatsaha muna wende waonane. Wende harumwa restaurant rahe mwanamme ola djakantsi, hatowa ye telefoni yahe poshoni, hamtria mafoto pvatsina ukana muna hazidjua. Uredjei ho dahoni pvala muna haka karibu no remwa ni AVC ha ukana ye mwanamme ola harenge mafoto yala hayafanya montage, hayafanya video za muna za twabia mbi. Yeka kudjadja hondani hangu bo muna, ze video zinu ngazidjo uwaswili ye mdrumme haho. Muna ha vibré, ha dépensé ha namna ya ajabu. Ngutamani ukana kayiri yeka kadjaumbwa, yeye yafanye. Yeye ye hwenda hondani hahe mwanamme ola yende yatsimbe mdrumme hahe idjanga djanga raha ni sho yasitsimba ho Facebook. Muna ha dépensé ha namna ya ajabu. Hayeshelea ukana pvala ngena mwananya wahe famille yaliyo harumwa Twitter. Yende hambia ye mwananya ola ye problème ikao ngenayo. Ola mwanamme ikao ye handza mwanamshe ndrondrondro kabisa. Ngamdjo husaidia nihutowe harumwa ye problème uliyo bo muna, sha ndeka hukubali ndungane ndami nawe rirohe rende harumwa public. Muna ha dépensé ha namna ya ajabu ha ukana ye miswiba ngetsongo henda no yendjeza. Ye mimi hwenda naonane ndami ne mwanamme wene nde naaswi ye Jalla Jalal rahene namna namwaswi. Ye mi hwenda naonane ndami ne mwanamme wene zidi ufanye mdrumme hangu khiyana raha ni naka umfanyia yo Facebook. Muna hayeshelea ukana pvala ye mdrumme hahe ngena mwandzani wahe ikao ye humdjua. Ola nde mna roho wahe mdrumme hahe. Muna hende hatie hadisi hende hambie mwandzani wahe mdrumme hahe ola yamsaidie. Mtowe harumwa mdro ikao ngwandzo yaundjie. Kapvatsi tabu bo muna ngamdjo husaidia sha ngamwandzo udje hondani hangu. Haina mdru pvala ngwandzo muna watsimbe idjanga djanga. Haina mdru pvala nguono ukana unu ndo wakati wa ukana muna woyi yashinde yarinike ziungo zahahe. Unu ndo wakati wahe mwanamshe wa ukana kana ukana ndziza ukana yashinde yapvire. Itso tsi ndo ukana ye mwanamshe woyi yatawakali yatowa utukufu wahahe. Muna ha dépensé ha namna ya ajabu. Nge djuma ulila na uroha matsozi ha ukana hadjihundru hapvaha inu nge baina ya dhiibu mbili. Haina dhiibu pvala nge andzao yimle. Muna katsudjidjuwa ngedje, yeye ufanya. Yeye hwenda yatowa idhiibu ndzima pvala ili imsitiri itsimpuwe sheo. Muna nge djuma udjifikiria namna ya ajabu. Ntsina ndjo henda hapvaha inu, ngamwendo nende nambie mdrumme hangu. hangu, apvo nge hayina zaumbwa zidjihiri na zidjihiri. Yo ndizo hende hatsi hadisi ile hende hambiye mdrumme hahe. Ye mdrumme hahe hakaya karibu no remwa ni AVC. Ye mdrumme hahe hadjihundru pvo ya mvuriza ze twalaka zo ndraru pvala. Pvwatsina ukana handza yadjuwe ye sibabu ya ukana yeye mengoni mwa ze sibabu zinu zontsi piya zaka udjihiri. Muna hazidi hamu raha ne ze hamu yakanazo zontsi piya. Fikiri ukana hapvahanu pvo navuriza ze twalaka, ye kayiri ndo ukana nredjeye nende naonane nda mi ne mwanamme wa mwando ola, nende namfwariye yadje yanilole. Ndizo haredjeyi harimwa Facebook pvala haparise mwanamme ola, ha désactiver Facebook yahahe pvala, nde hamhantsiza message ikao, eza bakisha ni muna, ndo utsodjitowa ulemenguni yadjipvunyarize, yadjilise sumu, yadjitowe harumwa uhayati unu. Kapvatsi faida ya ukana yabakishe harumwa uhayati unu yadje ndo djiona naye. Ye mwanamme ula hamwantsiza baruha hamwambiya ukana samahani, wewe tsi mwanamshe wa ukana hustahiki uke nde turwe laho uhayati wahangu, kadhalika hukaya nde mdzadze waho wana hangu. Zinu nde zilipvwa za hayina mdru ikao mwenye uplane mdrumshe hahe. Na zinu nde zilipvwa za hayina mdru ikao o wakati wahahe katsurumia harumwa ndziya za ladhimu. Pvutsi hafili hanele bwara la mze vidja hudi wazi mdrumshe bo mwanama. Sontsi piya hayina mdru ngusimbuwa sha pvahanu ngasi makati madziro. Wandru washe wale wao ndo wandzao waswilaje, washa kwatsandza swilaje mdru. Wendo hazini uhende hubakishe iho rangu pvo tasi hata pvo masihu nge ladhimu wewe ndo ukana ukentsi, ndo furahishe mdrumshe no mswilaje no namwambiya ona makalima tsawala. Ringamba wakati bo mwanama ukentsi ublage uhadisi ndawe ne mdrumshe haho. Utsione ukana hulemewa, ba Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harambiya ukana kalima djema lo swadaka, kadhalika hukantsi ublage uhadisi ndawe ne mdrumshe haho. Utsikaye mengoni mwa wandru ikao wo ulemewa sha wo ufanya hayina zo ufanya ili wende waridhishe, wafurahishe, watseseze hawara zahawo. Sho hukana wakentsi wablage ndawe no wandru washe hawo, zo tsi ndrongoo zahawo bo mwanama. Kiswa ya hayina mwendza.